El bruxismo es cuando una persona rechina los dientes, es decir, deslizar o frotar los dientes de atrás hacia adelante, uno sobre el otro. Esta es la definición del bruxismo. En cuanto a las causas, las personas pueden apretar y rechinar los dientes inconscientemente. Esto puede suceder durante el día y la noche. El bruxismo durante el sueño a menudo es el mayor problema, ya que es más difícil de controlar. Existe desacuerdo sobre la causa del bruxismo. El estrés diario puede ser el desencadenante en muchas personas. Algunas personas probablemente aprietan o rechinan los dientes y nunca tienen síntomas. Los factores que influyen, sea que el bruxismo cause o no dolor y otros problemas, varían de una persona a otra. Podemos mencionar que pueden ser cuando tenga estrés, cuánto tiempo y qué tan fuerte aprieta y rechina sus dientes. Si los dientes están desalineados, su postura, su capacidad de relajarse, su dieta, sus hábitos al dormir. Síntomas. Rechinar los dientes puede ejercer presión sobre los músculos, tejidos y otras estructuras alrededor de la mandíbula. Los síntomas pueden causar problemas de la articulación temporomandibular. Tengo un video sobre este tema, al cual lo refiero. El rechinamiento puede desgastar los dientes y puede ser tan ruidoso en las noches como para molestar el sueño de los compañeros de dormitorio. Los síntomas abarcan ansiedad, estrés y tensión, depresión. El dolor de oído puede ocurrir debido en parte a que las estructuras de la articulación temporomandibular están muy cerca del conducto auditivo externo y a que usted puede percibir dolor en un lugar diferente de su fuente, lo cual se denomina como dolor referido. Mencionamos también los trastornos alimentarios, dolor de cabeza, sensibilidad muscular, especialmente en la mañana, sensibilidad a las cosas calientes, frías o dulces en los dientes, insomnio, dolor o inflamación de la mandíbula. Pruebas y exámenes. Una evaluación puede descartar otros trastornos que pueden causar un dolor mandibular o un dolor de oídos similares. Están incluidos trastornos dentales, trastornos auditivos como infecciones del oído, problemas con la articulación temporomandibular. Usted puede tener antecedentes de tensión y un alto nivel de estrés. Es la otra cosa que usted debe estar pendiente en cuanto a su sintomatología. El tratamiento. Los objetivos del tratamiento son reducir el dolor, prevenir el daño dental permanente y disminuir el rechinamiento de los dientes lo más que se pueda. Estos consejos de cuidado personal pueden ayudar a aliviar el dolor. Aplicar hielo o calor húmedo en los músculos de la mandíbula inflamados. Cualquiera de estas dos opciones puede ser útil. Evitar comer alimentos duros como nueces, dulces o filetes. Evitar masticar goma de mascar. Tomar mucha agua todos los días. Dormir bien. Aprender ejercicios de estiramiento fisioterapéuticos para ayudar a recuperar la acción de los músculos y articulaciones a cada lado de la cabeza para regresar a la normalidad. Masajear los músculos de su cuello, hombros y cara y buscar cuidadosamente nódulos pequeños y dolorosos, denominados puntos desencadenantes, que pueden causar dolor a lo largo de la cabeza y la cara. Relajar los músculos faciales y mandibulares durante todo el día. El objetivo es hacer de la relajación facial un hábito y tratar de reducir el estrés diario y aprender técnicas de relajación. Para evitar daño a los dientes, a menudo se utilizan protectores bucales o aparatos, conocidos como férulas, para el tratamiento de rechinamiento y apretamiento
de los dientes y de los trastornos de la articulación temporomandibular. Una férula puede ayudar a proteger los dientes de la presión del rechinamiento. Una férula bien ajustada puede ayudar a minimizar los efectos de pulverización de los dientes. Sin embargo, algunas personas descubren que los síntomas desaparecen siempre y cuando utilicen la férula, pero el dolor se vuelve a presentar cuando se suspende. Es posible que la férula no funcione tan bien con el paso del tiempo. Existen muchos tipos de férulas. Algunas de ellas se encajan en los dientes superiores y otras en las inferiores. Estos aparatos pueden estar diseñados para mantener la mandíbula en una posición más relajada o para brindar alguna otra función. Si un tipo no funciona, el otro puede hacerlo. Las inyecciones de Botox en los músculos de la mandíbula también han mostrado tener éxito para controlar el apretar o rechinar los dientes. Después de la terapia con la férula, el ajuste del patrón de mordida puede ayudar a algunas personas. Finalmente, hay muchos métodos para tratar de ayudar a que las personas abandonen el comportamiento de apretar los dientes. Estos métodos son más efectivos durante el día. En algunas personas, solo la relajación y la modificación del comportamiento diurno son suficientes para reducir el bruxismo nocturno. Aún no se han estudiado bien métodos para modificar directamente este comportamiento que abarca dispositivos de biorretroalimentación, autohipnosis y otras terapias alternativas. En cuanto al pronóstico, el bruxismo no es un trastorno peligroso. Sin embargo, puede causar lesiones dentales permanentes, dolor molesto en la mandíbula, dolores de cabeza o dolor de oído. Las posibles complicaciones son depresión, trastornos alimentarios, insomnio, aumento de los problemas dentales, dientes fracturados, encías retraídas. El rechinamiento de los dientes durante la noche puede despertar a los compañeros de dormitorio o de la cama. Si tiene dificultades para comer o abrir la boca, acuda de inmediato a un odontólogo. Ten en cuenta que una amplia variedad de posibles afecciones, desde artritis hasta las hiperextensiones cervicales o desnucamientos, pueden ocasionar síntomas temporomandibulares. Por lo tanto, consulte a un odontólogo para obtener una evaluación completa en caso de que las medidas de cuidados personales no ayuden al cabo de algunas semanas. El apretamiento y rechinamiento de los dientes no encaja claramente en una disciplina médica. No hay una especialidad reconocida en odontología para el problema de la articulación temporomandibular. Para un método a base de masaje, busque un terapeuta masajista especializado en terapia de puntos desencadenantes, terapia neuromuscular o masaje clínico. Los odontólogos que tienen más experiencia con estos trastornos, por lo general tomarán radiografías y recetarán un protector bucal. En la actualidad, la cirugía se considera un último recurso para prevenir básicamente la reducción del estrés y el manejo de la ansiedad, que pueden ser efectivos en las personas que son propensos a esta afección. Muchas gracias por su atención.